Enkontru Konsellu Superiór Defeza no Seguransa diskute balansu seguransa no medida seguransa ba tinan ne'e. Hafoin hala'o enkontru semanál ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, kinta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta realiza reuniaun Konsellu Superiór Defeza no Seguransa, ne'ebé partisipa husi membru sira iha Palásiu Prezidensiál. Hafoin reuniaun, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, enkontru ne'e ko'alia kona-ba seguransa nian, maibé labele esplika detalle tanba segredu. I ne'e mós, depois de ko'alia tiha ho Prezidente, ami mai Konsellu Superiór de Defeza e Seguransa, ne'ebé iha asuntus balun ne'ebá, kona-ba buat oioin ne'ebé ha'u la autorizadu atu ko'alia ne'e. Obrigadu. Fó-hanoin fali katak enkontru Konsellu Superiór Defeza no Seguransa baibain diskute kona-ba balansu seguransa tinan kotuk nian, medida seguransa ba futuru hodi prevene konflitu, no mós diskute kooperasaun seguransa rai-laran. Iha fulan Setembru tinan 2023, Xefe Estadu fó pose ba membru Konsellu Superiór Defeza no Seguransa hamutuk 13, hanesan órgaun konsultivu Prezidente Repúblika nian ba asuntu defeza, seguransa no soberania, bazeia ba Konstituisaun RDTL, artigu 148. No fó pose mós ba membru 14 Konsellu Estadu, hanesan órgaun konsultivu Prezidente Repúblika nian ba asuntu polítiku, bazeia ba Konstituisaun RDTL, artigu 90 no 91. Agostinho da Costa, GMN.